Salut, c'est François. Aujourd'hui, on se retrouve pour Motoradio et pour parler du Bullitt Bluerock 250, le scrambler des villes. La marque Bullitt présente sa première moto A2 sous la forme d'un scrambler au look rétro et équipé d'un très bon moteur bicylindre de 250 cm3. C'est un engin très maniable, plein de couple, qui se jouera des pièges de la ville et ne rechignera pas à vous emmener sur les départementales. La Bullitt Bluerock 250 n'est pas exempt de petits reproches, mais la marque a clairement fait un bond en avant en termes de finition. Alors, que vaut ce scrambler ? La Bluerock est clairement inspirée des scramblers qui ont fait leur apparition dans les années 60 en Californie et qui ont été un petit peu à l'image de Steve McQueen diffusés dans le monde entier. Le style résolument vintage attire l'œil et ne laisse pas indifférent avec une superbe selle, un échappement digne des meilleurs custom avec un bruit très sympa à la clé, un petit phare rond et une teinte mate du plus bel effet. On retrouve des gros pneus à pavés essentiels pour se jouer du sable et des pièges de la ville. Les pneus, justement, parlons-en. En 17 à l'avant, en 15 à l'arrière, ceux installés de série ne sont pas vraiment très sécurisants. Il serait vraiment temps que Bullitt installe des pneus de qualité sur ses motos. Le bicylindre de 250 cm3, 13 kW, 19 Nm de couple, et qui fait une petite consommation de 3 litres de au 100 est clairement l'atout maître de cette Bluerock. Moteur couple à souhait qui ne rechigne jamais à aucun usage. Ce moulin proviendrait de l'usine qui fournit les moteurs de la 250 Virago. Pas de quoi affoler le compteur, mais suffisamment pour envisager un road trip sur les petites routes. On retrouve une fourche hydraulique de 37 mm à l'avant avec des petits soufflets un peu sympas pour le look et un mono-amortisseur de type monochoc réglable en précontrainte à l'arrière. Les jantes à rayons, on l'a dit, sont de 17 à l'avant, 15 à l'arrière qui donne un petit look néo-rétro. Le freinage fait appel à un ABS avec un simple disque avant et arrière. La selle culmine à 820 mm et conviendra aux plus nombreux et le poids, contenu de 143 kg en ordre de marche, permet de manœuvrer la Bluerock comme en jouet. L'instrumentation LED est complète, mais la partie supérieure du compteur rond est souvent illisible. Pas de stress, il s'agit uniquement du compte-tours. Au guidon de cette Bluerock, la position est très agréable, bras légèrement écartés style super motard et buste droit. Dès les premiers tours de roue, l'on a envie de tester ces gros pneus dans les nids-de-poule de Paris. Et effectivement, la Bluerock se joue de tous les pièges de la ville et se montre vraiment très fun et rassurante. J'ai redécouvert le plaisir de rouler dans Paris sans craindre de pulvériser mon scoot dans les abysses des rues parisiennes. Mais changeons de destination. Dès que l'on quitte la ville, la Bluerock continue de faire le job et sa facilité fait vraiment plaisir. La boîte de mon exemplaire était un peu rude, mais je crois qu'il y avait un problème. Sur autoroute, le manque d'allonge et de protection vous inciteront à rapidement sortir et reprendre les petites routes où elle fait des merveilles. À 90 km/h, de légères vibrations apparaissent, mais rien de grave. J'ai poussé l'engin à 120 sur la 13, sans stress, mais clairement, la moto est faite pour les petites routes de notre pays et vous poussera à parfois prendre les petits chemins de traverse. C'est vraiment ce que l'on aime dans la Bluerock, sa polyvalence. Bien évidemment, tout n'est pas rose, certaines finitions laissent à désirer, le choix des pneus mérite de revoir sa copie. Mais je trouve que depuis la première Bullitt Hero 125, les progrès sont là et franchement, si la boîte n'avait pas eu son petit problème, je pense que c'est la faute du précédent pilote, mais je ne dénoncerai pas. J'aurais bien prolongé l'essai quelques jours tant l'engin est fun. Je dois même vous avouer que cela m'a donné envie de me pencher sérieusement sur les autres 250 cm3 du segment, comme Archive ou MASH. Et pourquoi ne pas remplacer mon Metropolis et ma CB 125 par un Scrambler 250 à l'avenir ? La Bluerock est disponible en deux coloris, le vert British Racing Green métallisé brillant, souligné de bandes Racing, de couleur or, et un gris métallisé, souligné de double bande noire. Il vous faudra dépenser la modique somme de 3 999 € pour acquérir la Bluerock 250.